Elhamdülillah ve de kuşları bile aslında. Saçma. Agam juar nam sahib nam işker mi sahib? Adem sahib nam sahib. Key gibi ser sarar saçar. Nas tikin namzete şehredariye batmane. Saçar. Roza Azat. Doktor Aydın Gök. Saçar. Fajit tabiba. Partiya Rahmetli Necmettin Erbakan. هذا والله طالع يكرم ونسرع شوي وجدي بلديه وبتشي لسان بياس كده نواج مربوط خلق المي بيجي مربوط نواج مربوط حوالي مي وزغور دريبون يا خارتيبون يعني قوتن نج قوتنا وانا قوتن قوتش تكي دبل همري باطنون ده بلدي خوجي سيداب أري نيه تمش مربوط قوم مي دريبون نجمورة هذا هي نقول أنا قلت زمان المعارف بعربي عربي بالزمان يابانجي شوي إنجليزي عطيس أنا أقسم أبي أنا اثنين ثلاثة إن شاء الله إن شاء الله أنا صمت قاطع عبير مدعي كيش قرب تشوش كروانا موضوع مدارين مدارين لكن الحوشي زود عقدنا لنا فعلى الوالي قرب شاملين التقنير موضوع تعليمي. موضوع تعليمي الجمل عمري مخالفة للمية كمي إيه ماتماتيك يعني فيزيك يعني كيمياء هيك وقت يعني موضوع اشتراكي تصنيف كلهم يعني مثلا بالرياض هيك يا اخواني وزرد مثلا وقتها تشتي يقولوا في مكتبه مربكت عندك تشكل وتختارك الجواد يعني جبو زاروك هاي حكاهون جيبي كارم من طرف الاشكال نظام طبعا ان شاء الله نتشرف ان شاء الله نحن ايضا نتشرف bugün Batman'daki Suriye Can okullarını ziyaret ettik. Daha önceden gerçekleştirmeyi düşündüğümüz bir ziyaretti. Kendilerini hamdolsun büyük bir özveriyle oluşturdukları, açmış oldukları bu okulu gördük, öğrencileri ziyaret ettik. Okul yöneticilerini ziyaret ettik. Sorunlarını dinledik, dertlerini, sıkıntılarını dinledik. Gerçekten büyük sıkıntı içerisindedirler. Fakat bu zorluklar ve sıkıntılar içerisinde gerçekten güzel bir teşekkür. Yani çocukların bu zor şartlarda dahi, muhacir oldukları yerde dahi eğitimden uzak kalmamaları, yoksun kalmamaları için güzel bir çaba harcamışlar. Hamdolsun güzel bir okul açmışlar. Biz de sorunlarını, dertlerini dinledik. Bunları not aldık. İnşallah bu konuda elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Valilikle, gerekirse belediyeyle, sivil toplum kuruluşlarıyla, yardım dernekleriyle inşallah bunları paylaşacağız. Bir nebzecik de olsa dertlerine derman olmaya çalışacağız inşallah. Allah yardımcıları olsun.